E ci dissi a me figghiu: "Beddu meu, vidi quannu era tantu, fatti dutturi, ca ci nuoti in mezzu li sordi, ci fa nutari a mia ca mi piaci campari a stroccu." Non hai travagghiatu mai nna me vita, sicuramente non ti lo sa. Vero? Così è. Soccu succedi, succedi. Appena arrivamu. Ninu! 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 Ninu, nanu. Ci chiamau, iddu ci sira, veni, mancu si lu fici diri, lu beddu meu. Lu beddu comu, eh? Chissu non si fici diri, appena ci dicemu: "Roberto, lu fa lu dutturi?" A u seminariu, arrè. Ascuta a mia. Tu a circari di studiari ogni minimu particolari. Picchì in testa sta fantasia di scrittore. Picchì, lu sai, iu a Roberto, figghiu di lu cori. E lu cori di na mamma parla, e chiddu di lu figghiu senti. Lagna me ne parla. Comunque, ascolta a me. Oltre a fari parlari lu cori, a parlari la panza, chi se no ni simu morti di fami, capisti? E oltre a pigliarlu cu lu cori, piglialu pi lu culu! Se no veni cu lu culu 'n terra, restamu, no? Ah, così, bravo, così, fa così. Orazio, la tua galanteria è rinomata, guarda. Dillo, dillo, la prendo io. Senti, statti zittu picchì sennò ti mutamu di culu. Siccome mi piace una cosa, faccio la medicina. Signor Ninu, mi scusi. Bene, aiuto. Concetta, veni qua. Basta, ci stiamo. Ma senti ccà chi ci dici na cosa chi già che era tutto le scale? Adesso, Nino. Per favore, state sto facendo che mia moglie, non lo so, ci tiene particolarmente. Unni lu mettu? Capo oggetto. Capo. Orazio, capo! Concetta, chistu mia moglie mi dice che ritorno stasera. Sì, sì. Chi ci fa cumpagnia a posto dove? Chiù sinistra. Ma chi ccà, Orazio, chi ccà? Chiù ccà, Orazio, sì, capo la porta. Ah, chiù ccà. Non vi vedo. Chiù sopra. Ma chi ccà, Orazio? Ma tu a chi ccà cosa significa chi ccà? Ma chi ccà? Chiù sutta. E che tu ccà? Chiù a destra. Lei! Ah, via, via, via. Ma cognome. E chi tu ccà? Chiù sutta. Come chiù ccà? Signor Nino, u chiodu lu vidi? Ah, ora in testa mia. Ha pensato tu alla mi pare per fare qualche cosa, no? U chiodu lu vidi? Signor Nino. Chi vo, chi vo? Qua. Facci mi chiama, mi chiama qua. Sua madre. La controlli pure. Non ci piglia niente. No, grazie. Chi vo, Orazio? Ci vuole? Pensavo. Ah, pensi? Qualche volta. Vado. Si so frati si metti a venniri ogni misi, io, mi casca il coraggio, eh? Che devo fare? Leva! Poi idda si veni nni mia e m'addumanna: "Orazio, chi a fa pulizia o no?" Oh, ma chi sono fissa? Vedi mia come faccio, quando aspetto di piglia sto citrolo! Ma le tempi meglio c'era questa, ma no! Orazio, ma pensamu stu fattu. Orazio, io non ho caputo. Ca si me frati na vota lu misi, semu futtuti lu maggio! Ora sì. Ah, picchì unu mi fissa na vota ci veni. No 10. No 10 voti come a tia! Ah, quindi, si me frati, sapete cosa c'è scritto? No, no, no. Senti qua, dalla mia squadra. Ah, si me frati si metti a venniri ogni misi, semu futtuti. A chi succede, basta? Sì. Penso di sì. Penso di sì. Tu e l'amica tua mi fate un tour generale di tutte le cantunere. Pure fare devo fare un tour. E io non voglio restare che arriva mio figlio, capisci? Ora poi ci vuole provare un'altra volta? Proviamoci. Concetta, mi raccomando, una bella spolverata, ora, tutte cose. Mi raccomando, eh. Io non ti. va. Andate a fare le ultime cose che abbiamo lasciato. Forza! Cominciamo a puliziare. Se no mancu tempu pi na vasata. Orazio! Camina! Forza! Forza! Via, via, via! Tempu pi la vasata. Io non voglio tempo. Appena si marita, 10 figli a cantunera ti fa fare! Aiutami, sai. Che cosa? Vedemu, allura, di donna Angelina, di so figlia Paolina. E si ci ne fussi qualchi altru non fussi dittu. E pirchì tutti sti cristiani? Sì ca m'è turda. Ti dissi, te lo ripeto, ca me frati si nn'havi a jiri di ccà senza il minimo sospetto. Lu capisti? Chistu lu capii. Ma tiniti in menti comu m'ha fari? Tutti cosi in testa già haiu, tranquilla. Poi stasira appena ni curcamu, e si ni curcamu, ti lu spiegu. Ti lu spiegu. Ah, ti scantari ca... L'unico ricordo, pagliarola. Ah, la pagliarola, non ti si chiama, la pagliarola. Sì, sì. Poi eccezionale. Ci vediamo un attimo di pace, c'è. Era? Sì, chi è? Tesoro! Ah, forse. Tesoro! Ah, ci vediamo un attimo. Un fiore all'offerta. Un cugnato. La grapa ti stavo dicendo. Vuole la vasata? Ah, chi mi purtassi le cose per... Per tia, per tia. Ah, per tia, sì, sì, sì. Ma che cugnata premurosa chi hai, va che pensa comunque. Ma come? Chi fate, lu scurdasti ca mi purtari la mamma pi na para di jorna? Mi purtasti a to mamma pi na para di jorna? Ma chi è che volete? Precisa! Scusami, la soru, c'è un poco di confusione. Ah, non lo sapia! Però sapeva. Mi scurdai tutti cosi, puru di la mamma! Ma sì un aceddu di malaugurio di chiddu propriu fattu e rifattu. E sempri lu prima, ma propriu non si fattu. Lu sacciu, la cugnata, lu sacciu. Ca ora non mi scumpagnu di la mamma. Ah, infatti, non era. Non era fattu. Tagliatu niente! Iti a ricogliere a chista, iti a ricogliere! Oh, scanna, abbattuta, fate qualche cosa. Ma come può fare? Mi nni maritavu una e haiu tuttu lu pacchettu con me. Rispondi, va, forza! Oh, cioè, di cruci chi haiu! Talìa, talìa. Oh! Mamma! S'assittassi ccà, sul trono! E io ora mi nni vaiu e accussì resta ccà me soru, pi na para di jorna! Cu è chi havi stu paru di corna? Eh, vossia! Ci vulìa comu lu pani! Chi aviti lu cani? Pigghialu, fammillu vidiri! La sasizza è fatta! La gatta? Nun è sta gatta! Mi mancava la gallina e non arrivava! Lu porcu però a mia ca l'hannu avutu sempri! Assettati la soru, ca tra un poco veni Roberto. Assettati. Certi voti la soru mi scippi finu a tantu mi scippi. Ma chi fattu, lu scurdasti ca mi nni vegnu da me figlia? Ma tu, comu la veni? Comu veni la simana prossima? Chi c'è? No, niente. Veni me cugnatu, io lo canto. Tutte cose si cantano. Vabbè. Ma pi chistu allura siti tutti beddi pinsiriosi? Ma chi c'è qualchi cosa sutta? Sì, ma se no restu cu la vucca asciutta. Oh, te lo dissi e ora te... Perciò veniti a fari canusciri, mi la fa. E vidi ca puru voi canusciri a chistu, però. Giustamente accaduto. Ancora vede io e canusciri ca havi 35 anni che non lo vivo. Oh. Vera, comunque, Ciccina la mamma, non era mischina, adesso è più contenta. Sì, la stavo contenta. Mamma! Veni me cugnatu Caloggiu, dopu dumani veni. Certu ca ti vogghiu beni, bedda mia, certu ca ti vogghiu beni. La cugnata, sa chi ti dicu, prova a ci statu sposo. Ma se no ne provo un cucchiaio, non lo so. Che siete calde. Mamma, Caloggiu veni! Caloggiu dû Canadà! Ma picchì vuci, non sugnu giusta precisa, non sugnu. Ma poi lasciati senza nenti. Comu li baccalà arristamu nenti, caputu? Chistu di chistu mi scantava. Ma na cosa, e pi cuminciari Roberto, comu facemu? Anzi, la soru, comu facemu? Comu facemu? E sì, brava. Comu facemu? Comu facemu? Non c'è bisogno, mia. Non abbiamo bisogno dell'aiuto di nessuno. Statti quieta, tu, talìa quantu m'addivertu. Mi piace! Tu dicissi, però non deve avere il minimo sospetto ca Roberto. No? Quindi può essere un bisogno pulito, no? Per fare Certo, certo, facemu una squadra di calcio. Facemu una squadra di calcio. La cugnata, bedda mia, e poi capisci una cosa, va, lassala chi parla di calcio. Ma dimmi una cosa, però ma dimmi la verità. Chi ti vò dinchiri la panza tu? Io? No, no, no. Ah, zittu, ti dicu. Ammettilo, ammettilo. E allura io mi voglio dinchiri la panza pure io, cugnatu. Sai chi ti dicu? Allora, tu scusa, no? Pi sta situazione a mia mi serve na curtigghiara. Quindi già visto che ce n'è uno. Ma la meglio curtigghiara di tia, scusa, ca si la meglio curtigghiara del paese, d'Italia e del mondo. Sei ingaggiata. Grazie, grazie. Però na cosa per finire. Che finire, sono ora. Chi senti un chiaro? Sento petto, proprio diverso. Allora, quantu mi purtasti? Ma sta vicchiaredda ca mora la Oh, mamma, mamma, chi vicchiaredda, mi dici! Ah, ma mi scusa, vicchiaredda, bracca di... Bracca, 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 vicchiaredda, la fantona! Sestu mortu, dici cincu! Questa è l'unica parola d'amore ca sintia, ora dici. È divertente, che fai? Dici. Meno male, Ce lo dico, io. Vedemu, vedemu. Ci diverto con me suocera. Vedemu. Ma scusa, di stu pirtusu ci senti? Che fa? Qui cerca vedere. Ah, sì, come si chiama? Shh, voglio solo tu silenzio quando parlo con me suocera, eh? Vicchiaredda. Vicchiaredda mia, ca sugnu lu ciuri di l'età! Lu ciuri ci chiama! E quannu sta ricordando a frase che oggi, lu scopu, tutti cosi, e canta quando sta la vicchiaredda, canta, sta cadina! E ti dici una banana? A tia la metto la banana! Vulia diri ca è una soggira bedda! Bedda, bedda! Una soggira bedda, bedda, bedda! Oh! E tu frati Calogero quannu veni? Giovedì mattina veni! Mischinu, chi havi ca non camina, chi ci capitò? Ah, io nesciu pazzu, io esco pazzo! Lu sacciu ca si vidi! Mamà, giovidìa veni, giovidìa! Niputi, non sugnu sorda precisa! Comu na campana! Oh, ma guarda c'è la E comu ti lu pigliari? Allora, lo sai che mi dico? Ma io me ne vado. Ma se no parto, mamma, non male. Catania, qui, un altro giorno, non ti faccio dire, ma le cose vanno lisce lisce. Capisci, cugnato? Sapennu ca ci si tu a mia. Vabbè, me ne vado, va. Ciao, mamma. Ciao, bedda mia. Io la borsa. Sì, piglia la borsa. Sì, sì. Ma se no non è... Arrivederci. Ciao, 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 ciao. Vai, vabbè, adesso io. Ciao, ciao, ciao. Ciao. E comincia a accompagnare le sue stanze. Vada. In caso di dimenticanze, Rinaldo. Cara mia, mi sono andata a caldo. E poi ci infila la testa e si sciacqua la... Mi piglia, capito? Dio mio, di tutti i momenti che c'erano, ora mi porterà la vicchiaredda. Oh, la vicchiaredda! Dannazione! Dannazione! Dobbiamo fare in modo ca me frati e to matri non si incontrano di amici. Non s'hannu a scurdari. Comu non s'hannu a scurdari? Non s'hannu a scurdari. Ma chi ti si vonnu salutari? Appena dispiace, finisce. Non s'hannu a scurdari, non s'hannu a vidiri, nchiudila dintra un stanzinu e non la facciu. Ma magari da 10 misi, senza problemi. Pare ca i cristiani su asociali comu a tia, ma mega. Ma pi essiri asociali comu a mia, bedda mia, campatu a scrottu, riccu, eh. Vidi chi pezzu di vagabunnu. Sulu a tia, l'unica disgrazia chi mi capità fusti tu. Sì, sì. E ora mi faccio vedere il broccolo, anzi, lo sai che voglio? Cu ddu rigalatu chi Ah, prego, non c'è niente. Allora, fammi vedere. Ma picchì? T'accattamu tutti li cosi pi fari vidiri, ma fammi vedere. Ca nô frattempu aspettamu a to figghiu, non me ne interessa niente, ca io sono io. Sento mi sento. Va piglia. Non sono mai stato così bene in vita mia. Meno male. Quando penso che già da 3 giorni sono parrino. Sicuramente se avessi studiato per fare il dottore, adesso sarei sempre ammalato. Chiddu chi cunta ormai è sempri la salute. Le sordi. Come stai? Di lusso. Di lusso sta. Ah, tutto bene, guarda. Preghi la sera? Sempre, sempre. Mi fai pregare la mamma? Sì, sì, prega sempre, mischinazza, prega. Anche la sera? Sì, sempre prego. Comunque, non vedo l'ora di conoscere lo zio Calogero e di chiarire questa situazione. Sono sicuro che capirà al primo colpo. Un colpo ci piglia io. Sì, sì. Sono sicuro che appena ci dico: "Zio, io sono un parrino, non un dottore", iddu m'abbrazza accussì forti ca non mi lassa cchiù. T'abbrazza talmente forte che ti rompo li costi, ah, o no? Talìa, assettati, beddu mè, ca ti spiegamu comu stannu meglio le cose. No, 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 ragazzi, sono arrivato adesso dal seminario. E riposati, assettati. Non c'è bisogno, ma... Assettati, Roberto, infatti assettava dal seminario, mi sta da vita. Ma adesso perché? Assettati. Pi na seggia comu sta facennu? Assettati. Assettati sul nome, talìa. Prova, veni qua, prova. Dai, sono io che ho provato. Dobbiamo fare qualche preghiera? No, dopo, dopo le preghiere servono. Ascolta mia. Mi scantava di una cosa, Roberto. Di che cosa? Se non ci può arrivare solo. Ma voi avete paura che lo zio, non vedendovi dottore, non vi lascia più niente? Ma non vi preoccupate, non vi preoccupate. Poi voi sapete che lo zio è un tipo molto religioso. Religiosissimo, fece costruire pure le chiese. Le chiese? Sì, sì. Sì, sì. Statevi tranquilli.